kumwe na Otile Brown. Indirimbo novuga yuko kuri mwe tuko turavugana imboneka rimwe mu Burundi afise 181 ibihumbi 181 umunsi umwe. Uwo ni Sadbisa turamabafre novuga yuko numunsi urenga gatoyi aho novuga yuko nimboneka rimwe muri career yiwe ya music +257. Sadbi from Burundi, Sadbi from Impari Avenue. Ino ndirimbo ugerageje kuraba baragiye mu mihingo itandukanye ndetse baragerageza kwerekana ubwiza bw'igihugu. Sadbisa turamabafre novuga yuko atarasora ino song yarafite ababone 105 ariko kuri uno munsi ageze ku 110. Burundi bwubahwe. Sadbi featuring na Otile Brown from Kenya bakoze ibintu byiza cyane. Reka rero mbega bibaza ko ari impamvu ngarutse kuri ino ndirimbo. Turafise ama commentaire atandukanye. Sadbi yanditse ati you don't know how much Otile Brown is humble. Ku bantu bumva ururimi rw'icyongereza il defonce le comédien ka fire in the morning. Tumenyana abafana bayikunze nkanje. Ama commentaire ni menshi cyane. Ndabona kuva muri Ihuro TV Amisi CEO wa Ihuro TV yagize ati Sadbi ubawa ro from Ihuro TV. Alvin Smith Ravash originale akwita ku fire. Ugerageje kuri ama commentaire ni menshi cyane. Otile Brown update aragira sama vibes global way. Ama commentaire ni menshi cyane na cyane ugerageje kubona ko bagiye baratera intege zitandukanye. Sadbi satura mabafre kuva muri Impari Avenue. Ni indirimbo novuga yuko yakozwe amasanamu na Kendi ndetse ari kumwe na Kenpi. Mbega ninde yafasha amasanamu, mbega ninde yagize ne ya editinze. Uwafasha amasanamu ni Kendi, uwagize editing nawe suwundi ni Kenpi. Dikarenda kubwira ati mbega nigiki cyatumye ngaruka kuri no ndirimbo. Arovicha yanditse ati I knew that it will be. Woni Arnovice Masterend ndabona yanditse more acashira ku fire tubiri. Ndiko ndagerageza gusoma amamwe mu ma commentaire. Tilos Mufarme yandika ati big vibe to our country love by Tilos Mufarme. Aya namwe mu ma commentaire ndi kugusomera yagiye arandikwa canke abagiye baramushigikira nk'abastar canke nk'abaririmbye nka Sadbi. Ngerageje kuraba ama commentaire ni menshi cyane. U1B yandika ati much respect from U1B, good job. Murapere n'umuririmbyi wo mu gihugu cy'u Burundi kuva mu ntara ya Kayanza nawe ne yagize icyavuze ku ino ndirimbo ya Sadbisa turamabafre. Ugerageje kuraba na commentaire menshi cyane. Tugeze kuri 2000 commentaire. Bisigura yuko commentaire ari nyinshi cyane. Reka rero tugaruke hehe mu gihugu cya Kenya nagerageje kurondera bamwe turavugana bavuga ati Sadbi yakoze umuti, yakoze indirimbo nziza cyane. Bamwe bati mbega ninde yafashe ama image ya video. Ugerageje kuraba muri video hari ahantu ugerageje kuraba muri video uza kubona karadio. Bisigura yuko umuntu yafashe insert y'indirimbo yaragerageje arashiramo karadio. Bamwe bavuga ati ino video na Otile Brown video iri ku rwego go hasi. Zistabwe ndiko ndabivuga ariko ndiko ndazana novuga yuko ni deba kugira tugire ico tugizene tugire ico tuvuze kuri no ndirimbo. Polemique ziko ziravuga ati video ntabwo imeze neza. Uwafasha ama image ari we Kendi nyoba yafasha ama image nabi ariko Kendi novuga yuwo niwe yagiye ku editing ama image. Ndiko ndavuga ibiri ko biravugwa sindiko ndavuga ibyo Jester Boy nizane ni kure mu mutwe. Video iri ku rwego ngo hasi. Mwebwe ariko mukurikirana Star TV niko mubibona. Bamwe bati ugerageje kuraba indirimbo ya Sadbisa turamabafre no love ukatuja kuri indirimbo feel love. Ni indirimbo zakozwe video nziza cyane zari zimeze neza cyane ariko kuri no munsi ngo Sadbi ngo dutaye hasi sije ndiko ndabivuga. Ariko dusubira inyuma gatoyi ugerageje kuraba ino video uzanye feel love kazana na no love na feel love ni video zari zifise quality gusumbya ino ndirimbo bakoranye na Otile Brown. Abandi nabo atari ahantu Sadbi ugerageje kumviriza amajwi mu ndirimbo hari ahantu amajwi atasohoka beat yasohotse cyane raruta amajwi
ariko uko biri kose katuvuga ati Burundi bwubaye gukwiza ibihumbi birenga 100 ku munsi umwe nka Sadbi wakoze vyiza cyane kandi wadugije ibendera ry'igihugu cyacu Burundi. Benshi baragira amakomantere atandukanye, bamwe bati Otile Brown video ntago ari nziza, abamwe mu banyakenya ndetse nagerageje ndarondera abantu ba muri Kenya, bamwe barampurusa ko rutandukanye. Sadbi nyuma yo gufungwa akaba mu gasho ndetse aho yasanzwe n'ahantu yaratuye mu gasho muri peje, ariko araririmba n'indirimbo ya Big Fizzo ngo hora baju. Baramubaza ati kubera kuri kuririmba indirimbo ya Big Fizzo. Ivyo onye nibitihwe. Wewe uri kurakurikirana Star TV 257 ino deba ndayizanye hano kugira ugire icyo uvuze, mbega isongi wayibonye gute, na cyane cyane yuko iri kuraronka ama views menshi cyane, iri kwiraduga ku buryo butangaje, ama views ni menshi. Ni indirimbo garagaje kuraba, reka nongere Otile Brown yoba mureka karirimba nk'ivyiwe ego irevera muri mirimbishije Kirundi ni vyiza, ariko Otile Brown nkuko bamuzi mu gihugu ca Kenya aririmba yakoze ama featuring ari kumwe na ba Meddy, akora ama featuring ari kumwe na ba Tanzania, ndetse akora indirimbo zimeze neza zinaryoshe iyo bamureka ngo akaririmba kujya. Ariko mbega Otile Brown yoba yaratinye. Benshi ati ino ndirimbo garagaje kuyumviriza Otile Brown na Sadbi satura amabafe, birumvikana yuko Sadbi yamuriye Otile Brown, yararirimbye neza kumurusha. Sadbi yararirimbye neza kurusha Otile Brown. Niho bivugwa yuko gerageje kugira kazunga, uraza kubona karadio bakoresheje muri video ngaho hagati ya Sadbi n'uwo mwigeme. Bisigura yuko muraza kumbabarira abakunzi ba Sadbi, muraza kumbabarira abakunzi ba Otile Brown. Ndiko nzana makuru, numva makuru ya mayira nkayazana ngaha tukagira ikintu bita deba, nimbura umukunzi wa Sadbi kandika ngaha ati bimeze kunoko. Iyi ni Star TV 257 ntahihengamiye, izana makuru iri kwirumva mu makartia. Ugerageje kuraba Sadbi ukuntu ya active indirimbo imeze fresh, aririmba neza Sadbi nko tumuzi, aririmba neza, afise ijwi ryiza, azi kwandika neza, harimo umwigeme mwiza cyane. Amakomantere ni menshi cyane, ugerageje kuraba ni menshi cyane. Tuzosezerana ngo imbere y'abavyeyi, uwo ni Sadbi satura amabafre. Burundi kazi mwiza, abarundi kazi turazi ko turi beza, bivuge ongera ubivuge, subiramwo turi beza. Burundi kazi mwiza, turazi ko turi beza barundi kazi, mwikomera amashi cyane. Fashion ugerageje kuraba, it's okay, fashion meze neza, bari bambaye fresh. Ama location bagiyemo yari ya bien, location nziza cyane zerekana igihugu cyacu ko ari cyiza cyane. Mbega uri kuradukurikirana indirimbo wayibonye gute? Audio imeze gute? Video imeze gute? Ndashaka komantere zanyu. Mukombozi Lucifer yandika ati romantic music. Aye namwe mu makomantere yagizwe n'abana bariya. Indirimbo yakorewe mu gihugu cyacu Burundi, location ni mu Burundi. Utugerageje kuraba komantere ni nyinshi cyane, abaririmbyi batandukanye, ama televiziyo atandukanye yaragize cyavuga mu makomantere. Na D1 arakomanta, give me girl, oh very good sound, love from Iteka music. Hayo yose namwe mu makomantere
ku ndirimbo ya Sabi Mutama Gerard official ndabona love from Mutama Gerard official. Yes of course. Uko biri kose ivyo tubona bari byo tubona. Ndazi ko muri benshi mudukurikirana ndashaka commentaire yanyu izo commentaire mugomba muvuga ku mayira turazishaka hano mu kiganiro cha Starboy kuri Star TV 257 Mutama miliyoni Sadbisa turamabafe mbega ino ndirimbo urabona nayo ne kwizoshika ku miliyoni w'amaviews tuvuga ati wait and see ndabakunda cyane abakunzi b'umuziki wa 257 ndabakunda mwe kuzana umuririmbyi mukura mu gihugu ca Kenya ukamuzana mu Burundi se kintu coroshe cyane reka ino ndirimbo kwega amaviews koko ibandanye gutrendinga ndababwira ko ndabakunda cyane gose Hitop TV ati numva nwenge yanitse gute randi promoter numva nwenge uwumva yotwenga nkanje like basi ngaha Mungu we ndatangaye nakupatia like randi promoter ndugu yangu sana uko biri kose reka tuvuga ati uburi imbere harahinda na cyane cyane ko harabaririmbyi benshi bari bavuze ko bazosura indirimbo Best Life Music yaraso indirimbo with design indirimbo ntago yayishize ahagaragara ntituzi impamvu Orga featuring Big Fizzo indirimbo yaragiye ahagaragara nayo niri kuri channel ya YouTube ndababwire ko nabakunda cyane sindabasezeye ahubwo vuba ndabazanira ikindi kiganiro Imana ibahezagire cyane bye bye.